Angka hata na uli hata na denggan naung pinasahat ni na mangkaholongi di tangiang pangidoan di tingki on. Martinangi ma marbinege Amanta Debata. I ma tangiang jala pangidoan nami sian tongatonga ni punguanta Si Raja Tambun se-Kodia Batam. Anggaran ART ni punguanta i do na huboan hami amangboru di tingki on. Molo tung pe adong otik miskomunikasi i, angka na uli na denggan do siparehanta angka ari tu na mangihuti. Ro do hami pasahathon i, jala i ma na hupasahat hami di tingki on, ala dohot do hamu, parsidohot do hamu amangboru, na gabe anggota ni punguan ni Si Raja Tambun se-Kodia Batam. Mewakili ma nuaeng ahu sian Kamping Lama, ala di wilayah Kamping Lama do uliaonta on. Mauliate ma di Tuhan, botima. Tahe ma tu hamu tulang. Naeng pasahaton nami parjolo tu amangboru dohot namboru, songon las ni rohanta di ari sadari on, asa andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu amangborungku, namboru nami, pairingiring pahompu sahat tu na saur matua. I ma dohonon nami na parjolo. Na paduahon, pir ma haompungki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna jala lujuluju ma nang pansalongan. Emma tutu. Balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna ma gabe ala nunga hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Taringot ni sipasahaton nami ulos sitorop rambu, ulos na ginjang. Parhitean do i tangiangta tu adopan ni Debata. Anggiat ma Tuhanta na parorothon daging dohot tondimuna. Tibu ma hamu dapotan pasupasu parianakhonon, ditumpahi Tuhanta Debata marhite tangiang ni angka tulang, bona tulang, tulang rorobot, nang hulahula na martinodohon. Siala ni i, di hamu pahompu nami na dua, ulos, unang lupa oloi sipaingot. Amin. Didok natuatua, ndang suda pudung, nang pe so sangkot jadi palia. Ndang sundat bahenon somba ni uhum, nang pe tutu marhite manjalang hami tu raja i, asa anggiat uli ma roha ni raja i. Boti ma raja nami, raja bolon. Gabe jala horas amangboru.